Үчүгэйэп Александр Лукич диэммин, Таатта улууһуттан кэлэн бу кытта сылдьабын. Дойдубут бу тэбэр сүрэҕэр улуу Москва куоракка кэлэн турабыт. Клинок выставкатыгар манна дьэ бэртэн бэрт уустар кэлэн бэйэлэрин дьэ көрдөрө оҥорбут оҥоһуктарын атыылыы тураллар. Биһиги эмиэ манна кэлэн атыылыы саха быһаҕын киэн эйгэҕэ тарҕата турабыт. Саха сириттэн соҕотох кэлэн турабын быйылгы күрэххэ. Бүгүн атыы үчүгэй, уонча быһах атыыга барда. Хара маҥнайгыттан атыыга ылбытынан бардылар. Үөрэ-көтө сылдьабыт. Дьон-сэргэ элбэҕэ да эбит эбит, киирии-тахсыы оҕо. Көрдүлэр-иһиттилэр, санаабыт бэттэх оҕус. Үчүгэй. Всем привет, меня зовут Алексей. Приобрел такой замечательный ножик Якут. Сталька замечательная, ручная работа просто замечательная. Ручка очень легкая, словами даже не передать. В руке очень хорошо лежит. Рука, я не думаю, что будет уставать для работы. Не тонет на воде, так что можете не переживать, что его потеряете. Конский волос, ножны. Отлично держится нож, не падает, ничего. Вот. Держать тут приходится. Вот. Цена адекватная. Выбирал другой, честно скажу, ножик. Понравился этот. Абсолютно не ожидал, что его куплю. Замечательный нож, советую. Сам занимаюсь ножеточкой на аппарате TS Prof. Как говорится, глаз набит, рука наметана. Вот. Советую, покупайте. Хорошие ножи. Быһахтарым ураты быһахха диэн бу хатыс тириититтэн чохуоллаах быһах буолар уонна сыалыһар киэнэ баар. Онтон хатыыһым киэнэ бу биирэ хаалла, ылан бүтэрдилэр, 5-6 баара. Уонна онтон бу боростуой быһахтар баларым эмиэ аччаатылар. Хамаҕатык ылаллар эбит. Кыра быһыччалар бааллар этэ, олор эмиэ сүрдээх түргэнник ылан бүтэрдилэр. Бастакы хаҕалана да илигинэ диир курдук. Сахабыт быһаҕа бу омуктартан уратыта үөстээх буолар. Бу үөһүн буоллаах мин охсон оҥоробун. Нууччалыыта ручная копка диэн буолар. Онтон бу выставкаҕа дьэ элбэх да киһи кэлэн кыттар эбит. Уонна онтон быһахтара да элбэх эбит. Аныгыскы выставка киһи үчүгэйдик тэринэн, оҥостон кэлэн элбэх быһахтаах үс күҥҥэ толору киһи турар курдук дьаһаныы эбит. Уонна онтон бу выставкаларга киһи сайдар. Дьону-сэргэни көрөҕүн, маннык улахан выставкаларга. Ону киһи элбэххэ үөрэниэн да сөп эбит диэн бу токкугуга кэлэн олоробун. Инникитин дьэ үчүгэйдик оҥостон кэллэххэ табыллыа диэн оннук өйдөбүлгэ кэллим. And I think to myself, what a wonderful.